Rebecca Cheptegei, umugandekazi wamenyekanye cyane kubera gusiganwa intera ndende ku maguru mu mikino Olympic, yapfuye ejo kuwa kane nyuma y'uko akongejweho umuriro n'uwari umukunzi we. Yapfiriye mu bitaro byitiriwe Perezida Moi biri mu mujyi wa Nairobi. Nyuma y'inkuru y'urupfu rwa Cheptegei, nyina umubyara Agnes Ndiema Cheptegei yagaragaye avugana intege nke cyane, yumvikanisha ukuntu umwana we yari umuziranenge. Yari umwana mwiza, umwana arangwa n'ikinyabupfura, nta bibazo byinshi yagirana n'abantu, gusa sindabizi. Itangazamakuru ryo muri Kenya no muri Uganda aho akomoka rivuga ko Cheptegei w'imyaka 33 abaye umukinnyi wa gatatu wiciwe muri Kenya kuva mu kwezi kwa 10 kwa 2021. Yaraherutse gusiganwa mu mikino Olympic iheruka mu Bufaransa. Joseph Cheptegei, se wa Rebecca, avuga nyuma y'iyi nkuru y'incamugongo ku muryango wabo, yabaye nk'uca amarenga ko inkomoko y'urupfu rw'umukobwa we yaba ifitanye isano n'ikibazo cy'isambu, maze ashinganisha ibintu by'umwana we mu buyobozi. Ubutaka nibwo bwazanye ibibazo. Ndasaba leta ko abana be n'imitungo ye birindwa kugira ngo hatagira umuntu winjira iwe watwari ikintu icyo ari cyo cyose, kuko ubu turi muri rwinshi tuzaba turi hafi. Aha ku bitaro by'i Nairobi aho Rebecca Cheptegei yarimo avurirwa ejo kuwa kane, ubwo yari amaze gushyiramo umwuka, muganga Mbugua Kimani wari mu bamukurikirana niwe wazaniye inkuru mbi abo mu muryango we. Uyu munsi mbabajwe no kubamenyesha urupfu rwa Rebecca Cheptegei wari wazanywe mu bitaro byacu nyuma y'ibikomere bikomeye by'inkongi y'umuriro. Mu gihe cyose yamaze hano twamukoreye ibyo twari dushoboye byose. Yari yahiye ahantu hose ku buryo byatumye ingingo z'umubiri we zinanirwa gukora. Peter Ogwang, minisitiri wa siporo muri Uganda, yavuze ko abategetsi bo muri Kenya barimo gukora iperereza kuri aya mahano, babonye ko ubu bwicanyi bufitanye isano n'ihohoterwa rikorerwa abagore bo muri Kenya. Hafi 34% by'abakobwa n'abagore bo muri Kenya bafite hagati y'imyaka 15 na 49 bagiye bakorerwa ihohoterwa ku mubiri, aho imibare yatanzwe na leta muri 2022 yerekanye ko abagore bashatse bafite ibyago byo guhohoterwa ku buryo bwihariye. Tem Harris Ishimwe, Ijwi ry'Amerika.